Yusufçuklar büyük bileşik gözleri, uzun ince vücutları ve iki çift güçlü kanatlarıyla tanınır. Gözleri yaklaşık 30.000 zeneo-ommatidium'dan oluşur ve mükemmel görüş sağlar. Kanatları bağımsız hareket edebilir, bu da onlara çevik uçuş yeteneği kazandırır. Güçlü bacakları avlarını yakalamak için kullanılır. Yusufçukların yaşam döngüsü 3 evreden oluşur. Yumurta, nimf ve yetişkin. Dişi yusufçuklar yumurtalarını suya bırakır. Nimfler suda yaşar ve yırtıcıdır. Büyüdüklerinde su bitkilerine tırmanarak yetişkin olurlar. Yetişkin yusufçuklar birkaç hafta ile birkaç ay arasında yaşar. Yusufçuklar sivrisinekler gibi zararlı böceklerle beslenerek doğal avcı rolü üstlenir. Aynı zamanda kuşlar ve balıklar için besin kaynağıdır. Larvaları temiz sularda yaşar, bu da su kalitesinin göstergesidir. Ekosistemin dengesine katkıda bulunurlar. Japon kültüründe cesaret sembolü olan yusufçuklar, Kızılderili mitolojisinde dönüşümün işareti olarak görülür. Avrupa'da ise mistik varlıklar olarak kabul edilirler, şeytanın iğnesi gibi isimlerle anılırlar. Yusufçuklar estetik görünümleri ve ekosistemdeki hayati rolleriyle dikkat çeker. Su ekosistemlerinin sağlıklı kalmasına katkı sağlarlar. İnsan faaliyetleri nedeniyle tehdit altındadırlar. Onları korumak, biyolojik çeşitliliğin sürdürülmesi için önemlidir.